Швыщымта бзита арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Швгӏахӏрайгвитӏ хӏнатра йгӏвбахауа хъвышвапшырныс. Йшвзахӏтахъпӏ йгӏаталыз амш шӏыц швнашхква щтӏыхта швапылырныс. Хӏара уахьчӏва астудия дхӏысаспӏ Къарча-Черкес Республика туризмла аминистерства айкьангьашыгӏв Пӏаз Асият. Асият, быщымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ хӏстудия апны бгӏабырныс. Рахӏагьи бзита. Асият, йахьчӏва ауаса йалан йара атуризм адунейла амш дандырлъапӏауа амш, хӏаргьи хӏанитӏ бари сари. Йапхъахауата йгӏабхӏвара стахъыпӏ ауи «Притяжение» хӏва йызхьзыта Россия уацӏала йакӏвшаз афестиваль, хӏреспубликагьи джьгарта швалалтӏ, швара министерство анхагӏвчва ауи зымгӏва дыжвгалтӏ, йакӏвшвыршатӏ. Йапхъахауата тшхӏыцагӏвпшара стахъыпӏ ауи афестиваль йшпагӏанша, йара йшпадыжвгал? Йцаз асквш апны хӏ-Ростуризм, афедеральный орган туризм апны йынхауа, йырхӏватӏ анкъвакъвара шырчпуш, ауи анкъвакъвара йгӏазгуаш ахча гӏарыртта амероприятие ауи апш туризм ахъазла йырзычпуштӏ арегионква. Ауи ахъазла хӏа тшадгӏагалын аминистерствола хӏазхъвыцын, йхӏватӏ ауыла ауаъа участвовать шхӏчпуш, ашвъаква йатахъыз шабгу йадгӏагалын, азаявкагьи хӏчпан, йхӏвутӏ ауаъа вес шабгу йхӏтахъыз, ахча зъара хӏтахъу, йачӏвыйа йхӏчпуш, хӏреспубликагьи шаъу, хӏшӏыпӏаквагьи араъа йаъу, хӏасасчваква зъара асквш йгӏайуагьи гӏахӏвын. Хӏа хӏреспублика Северный Кавказ шабгу рыцӏа щарда асасчваква гӏайитӏ, ауыгьи рахӏхӏван заявка Москвала йхӏщтитӏ. Мыскӏы-гӏвымызкӏ нцӏыз Ростуризм приказ гӏарщтийын, хӏа хӏреспублика йгӏайитӏ рхӏватӏ. Ауи анкъвакъвара апны хӏкъраль вес рзаявкаква рщтийын, щарда регионква йгьгӏарымгтӏ, хӏа хӏрегион йгӏаргын, ауи ахъазла ахча гӏахӏыртын йгӏахӏархӏвтӏ ауи апш мероприятие хӏреспублика апны йхӏзычпуш. Ари асквш ангӏаталыз йхӏдыруан уже ахчагьи шхӏыму, амероприятие хӏшзычпуш, и уже хӏазхъвыцуан йачӏвыйа йхӏчпуш, йанба хӏчпуш, йшпахӏчпуш. Ужвы мчыбжьыла йхӏчпушын амероприятияква, амш шабгу йшаъазлуш. Уадыргӏванагьи хӏазхъвыцын, асасчваква, туристква йгӏайуа араъа хабар рбитӏ йызнейуашта ауи мероприятияква мчыбжьыта йхӏчпушызтын. Араъа уагӏа йбзазауа йгьызнейуашым, анхарта йаъазлуштӏ. Хӏазхъвыцын, мыскӏы гӏахӏахвын, тшпщарта мшква гӏалхӏхын, ауат тшпщарта мшква йхӏчпарныс хӏгвыгъан. Ауи ахъазла асквш ангӏаталыз тшадгӏагалын йхӏчпушгьи йхӏтахъугьи шабгу йахӏвын, подрядчикгьи дгӏахӏауын, хӏари подрядчики йхӏчпарныс хӏалагатӏ ауи мероприятие. Йара ауи афестиваль йшгӏадыруа апшта хъвы-хъвы йшата щарда гӏауацӏанакӏуан. Ауаса рыцӏа араса йпшдзата, уылапш хънахуата ауи йахъвыквхаз, урышвла йхӏхӏварыквын, фестиваль воздушных шаров, ауи ачырпӏи дуква ажвгӏванд ачӏвыхвра хъдрысуа йшхъалыз, ауи афестиваль бгӏаквгӏашӏасра стахъыпӏ ужвы. Ауи фестиваль йцаз асквшгьи хӏгвы йтан йхӏчпарныс, швабыжта йхӏгвапхун ауи апш мероприятияква. Турциягьи хӏанапшуаз, Каппадокия пшдзадза йпсгӏун ауат шарква. Хӏаргьи араъа йхӏчпарныс хӏтахъын, хӏрегионква Северный Кавказ заджвгьи ауаса щарда шар гьгӏайымгтӏ, йгьйымчпатӏ. Ауи ахъазла йгӏагвынгӏвуан ауи мероприятие щарда турист сасчва шгӏайуаш йхӏчпарныс хӏгвыгъан. Ауи ахъазла ари фестиваль ахчаква ангӏатагӏгаз хӏазхъвыцын йхӏхӏватӏ, афестиваль шабгу фестиваль шаровла йахъхӏтӏуаштӏ. Ауи ахъазла Медовый водопад ахьыла ауи мероприятие хӏчпан. Ауат шарква хӏкъраль шабгу йгӏатагӏган, Къарча-Черкес уалагауа, Липецк уалгауа, пилотква рыцта, ршарква рыцта арыла йгӏайын, гӏвымшкӏла ауи мероприятие хӏчпун, Медовый водопадлагьи хӏган, ауаъа йшпсгӏуш, ашарква шабгу йшзапшуаш пшдзата. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏазхъвыцын, Медовый водопад ахьыла ауаса щарда закӏгьи гьаъам, ашарква йапшуата амш шабгу йгьызгылуашым. Ауи ахъазла ауи фестиваль воздушных шаров йацта концертгьи хӏчпатӏ, шабгу йшзахӏваш, уарад йшдзыргӏвуашыз, диджейгьи дгӏахӏщтийын. Ауи акӏвымкӏва ацӏайквагьи неуа закӏ шырзычпуш ауаъа аниматорква гӏахӏщтийын, амш шабгу ауат аниматорква ацӏайква йрыцта йхъвмартӏ, ацӏайква йгвыргъьауа йнагӏвагӏван йыргвапхатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи шабгу йгӏайуа араъа хӏтшква бзи йырбитӏ. Чвгьата йыргвапхитӏ. Хӏазхъвыцын ужвыгьи ауат шарква, щта, арыла шарква йапшитӏ, арыла концерт йапшитӏ, арыла ацӏайква хъвмаритӏ. Атшква йапшуашызтынгьи рыцӏа йпшдзазлушын, бзийызлушын. Ауи ахъазла выставкагьи хӏчпатӏ, хӏтшква нагӏагын ауаъа. Ауи акӏвымкӏва анкъвакъвратагьи хӏчпатӏ. Ачӏвыйа зтшы рыцӏа йпшдзу, рыцӏа йбзийу, аугӏваква ауаъа йнейыз, ауи анкъвакъвра йайгӏайыз напӏы рыцӏа щарда йдута йасыз аугӏваква ауаъа йаъаз. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏазхъвыцын ауаъа йтахъызтын тшпщарныс закӏ рзыхӏчпапӏ хӏва хӏпредпринимательквагьи чвгьата йхӏцхърагӏатӏ. Араъа кафе, ресторан зму йнейын ауыла палатка дхӏыргылын, ауаъа рфачӏвква шабгу наргын агӏваква рыхъазла йрыртуан, хӏаргьи щта йгӏачӏвуш, закӏ рчпуш апны местаква хӏчпатӏ. Гӏвымшкӏла ауи фестиваль щта йакӏвхӏыршатӏ. Йазхъасцӏитӏ зымгӏвагьи йшыргвапхаз ауи агӏвымшкӏ йакӏвшаз зымгӏва, йгьи пшдзан, йгьи джьащахъван. Ауаса йара «Притяжение» фестиваль ужвыгьи йгӏауацӏанакӏыз ачӏвыйа, ужвыгьи йгвыргъьахъвта йа айззарата, анкъвакъврата ауи апкъ йтата йакӏвшвыршайа? Ужвыгьи ауи акӏвымкӏва Архыз угӏатыцӏта хабездза велопробег хӏчпан, ауаъа хӏычкӏвынчваква велосипедква йаквчӏван йцатӏ. Ауи анкъвакъврагьи хӏа хӏабазаква йгӏатыргатӏ, йгӏайгӏайын. Ауи акӏвымкӏва Архыз угӏатыцӏта Шкӏвокӏва цтажырта Белый водопад зпхьауа поход амгӏардатӏ, апоходла йцан. Шабгу швабыжта йыргвапхатӏ ауи апш шӏыпӏа пшдзаква шхӏыму, ауыла йанцуз йджьарщун хӏыкӏадзаква шпшдзу, цтажыртагьи йанырбаз йшдуу, йшпшдзу рхӏвумцара ауыла йцатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи Карачаевск къала апны концертгьи хӏчпатӏ. Краснодар йгӏатагӏган граффитистква йгӏагӏган, ауаъа йшаъаз вес шабгу йшапшуаз граффити ргӏван. Чвгьата йыргвапхатӏ, ауи акӏвымкӏвагьи ацӏайквагьи акраскаква рыртын, ацӏайквагьи йырзыргӏвтӏ ауи граффити. Йынхъвылапынхаз лазерное шоугьи хӏчпатӏ, акӏадза ахьыла йхӏчпан, концертгьи цун, алазерное шоугьи уапшырныс йауан, ауыгьи швабыжта йыргвапхатӏ шабгу Карачаевскла йнейыз. Ася, йшгӏадыруа апшта, ауи афестиваль йцӏыхъвахауа амш йанхъыжвгӏвахуаз йзынашвырхаз амацӏаура акӏвпӏ. Ауи асасчва джьащахъварата йчврыфйа, йчвырбайа? Асасчваква шабгу йнейыз хӏреспублика араъа йту рфачӏвква хӏмацӏауын, ауи айшва абаза чашв хӏчпатӏ, айшва акъабарда рдзырдза хӏчпатӏ литр, айшва литр акъарча шорпа хӏчпатӏ, айшва нагӏвай чай литрта хӏчпатӏ, айшва литр къазакӏ рсуп чечевичнагьи хӏчпан. Уадыргӏвана ауи шабгу йгӏайыз асасчваква, атуристква, хӏа хӏгӏва йбзазауа йрылахӏшатӏ. Ауи шабгу нырфаз хӏысасчваква йгӏайуаз йгӏахӏазцӏгӏун щарда йшпарчпауа ари, магӏни ари, йджьарщун ауи апш дзырдзата ауаса йшаъу, ари гырт магӏан соусйа, йшпасчпа. Ауи ахъазла фачӏвы щарда хӏчпан, ауат рпны йхӏшатӏ. Ауи акӏвымкӏва ужвыгьи мастер-класс хӏчпан, ауат ймацӏауаз шабгу йдырбатӏ афачӏвква шырчпауа, асценала йхъалан ауаъа йрархӏван йачӏвыйа йырчпауа, йачӏвыйа йаларцӏауа, ауаса йшхъгӏазлуш, йачӏвыйа учпарныс атахъу. Шабгу йыргвапхан, йапшын, ауи апш фачӏвы зынгьи йрымфауата гьырхӏвахын. Хӏкъраль шабгу йгӏайын, хӏысасчваквагьи, датша министерстваквагьи гӏайын, Ингушетия йгӏатыцӏын, Осетия йгӏатыцӏын йгӏайын йыргвапхатӏ, хӏкъалагьи Черкесск йыргвапхатӏ, апаркгьи йапны йаъаз йыргвапхан. Ауи акӏвымкӏва ужвыгьи Черкесск ахьыла аниматорквагьи йгӏасшӏыхӏтын, ауатгьи ацӏайква йрыцхъвмаруа ауыла йакӏвхӏыршатӏ ауи фестиваль. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Асият. Йара ари афестиваль ауаса йдута, йауацӏыхта йакӏвшвыршатӏ. Ауи адгалра уысква апны баргвыра кӏара шванйама? Йбаргвын, рыцӏа йхӏахьан афестиваль воздушных шаров анхӏчпуз. Йшысхӏваз, ашарква хӏкъраль шабгу йгӏатагӏган, ауи ахъазла щарда хӏазхъвыцуан йшпагӏайуаш, апилотквагьи шгӏайуаш. Тӏакӏв йбаргвыпӏ ауи мероприятие. Апша шууапшырныс чвгьата йатахъыпӏ, йшпсгӏарныс ашарква пша таразта йаъазныс атахъыпӏ. Ауи ахъазла «Роза ветров»гьи йапшуан йшзыпсгӏушма, агӏва йзытачӏвушма ауи атшарква. Ауи ахъазла рыцӏа йбаргвын ауи мероприятие хӏчпуз. Ауи акӏвымкӏва Медовый водопадла хӏган, щарда хӏазхъвыцуан агӏва йызнеуашма ауыла, йабагӏанхуш ауаъа йнеуашызтын, рмашинаква йабагӏаныржьуаш. Ауи акӏвымкӏва хӏаргьи щта ауыла хӏцан йгӏагвынгӏвуан ауаъа Черкесск аргваны шаъам, йшабгу йатахъу уже йгӏагарныс ауыла йатахъыпӏ. Закӏ хӏтахъызтын, ауаса ласыта йгьгӏахӏоуашым. Асценагьи щта йыргуз ауаъа чвгьата йдууын, ачкӏвынчваква йазыркӏкӏван, ауыгьи хӏазхъвыцуан, ауи рыцӏа йхӏахьан. А датша мероприятиеква йаъаз ауаса йгьдуумызтӏ рыцӏа майран йхӏчпарныс. Гастрофестиваль щтагьи дуун, но ауи йцаз асквшгьи хӏчпан, рыцӏа дутагьи агастрофестиваль хӏчпан, международный йцаз асквш йхӏчпуз агастрофестиваль. Ауи ахъазла уже йшаъазныс йшатахъыз йгӏдыруанта, йачӏва йхӏчпуш вес шбзиузлуш хӏдыруанта, рыцӏа ймайран ауи хӏчпарныс. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Йара швразума зымгӏва шадыжвгалыз, йшакӏвшаз? Хӏа хӏразыпӏ, хӏгвапхатӏ, асасчва щарда хӏызгӏайтӏ, чвгьата йыргвапхатӏ, йхӏырчатӏ, ашарквагьи рдхӏырбатӏ, хӏшӏыпӏа пшдзаквагьи рдхӏырбатӏ. Ауи ахъазла йхӏгвапхатӏ, ауатгьи йыргвапхатӏ. Швразыпӏ ауи? Хӏа хӏразыпӏ. Хӏапхъахьыла йара ари апш гвыргъьахъв ду кӏара акӏвшвыршарныс мурад швымама? Щта йхӏтахъыпӏ ауи апш мероприятие анхӏчпауа, рыцӏа щарда сасчва хӏызгӏайитӏ, хӏтуристква хӏызгӏайитӏ, ауи апш мероприятиеква йгӏахӏцхърагӏитӏ атуристква Къарча-Черкес Республика шуу шырдыруаш. Ауи мероприятие хӏангӏалагаз анхӏчпарныс реклама щарда хӏчпатӏ, датша регионква ахьыла хӏщтийын, ауи ахъазла хӏкъраль шабгу тшазыркӏкӏын йгӏайын. Ауи акӏвымкӏва Медовый водопад йанхӏчпуз амероприятие, хӏа хӏуагӏа араъа Къарча-Черкес йбзазауа йгьаъамызтӏ Медовый водопад. Уже ауи мероприятие хӏчпан, ауыла йнейын йапшытӏ ари апшгьи шхӏыму, ари апш цтажыртагьи шуу, ари апш шӏыпӏагьи шхӏыму. Ауи ахъазла йхӏгвыгъапӏ йгӏайуагьи асквш йхӏчпарныс ауи апш мероприятие. Ауи ахъазла ауи апш анкъвакъвра хӏфедеральный органква йырчпузтын, хӏалалуашта хӏайгӏайырныс йхӏгвыгъапӏ. Ася, йара атуризм амш шпашвыртлапӏа? Атуризм амш апны хӏазхъвыцуангьи хӏчпуш, ужвы щта афестивальгьи хӏчпатӏ, афестивальгьи дуун, ужвыгьи магӏны йхӏчпарныс йхӏгвыгъу атуризм амшгьи хӏазхъвыцын. Ауи ахъазла награждение атуризм ахъазла закӏ йсчпаз, ауат рыхъазла хӏчпатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи Тебердинский национальный парк йхӏхрамква шабгу йызтахъу, хӏасасчваква йгӏайыз, хӏуагӏа араъа йбзазауа ахв рымшвауа йзынашылуашта, йзапшуашт, экскурсия ауаъа йзыцуштӏ. Ужвыгьи атуризм кино йызгӏаквчважвауа хӏапшуаштӏ, шабгу йызтахъу йрахӏхӏвун йшгӏайуаш, шабгу тшадгӏагалта чкӏвынргӏа ргвта хӏцушта акино хӏапшуаштӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Асият, хӏайчважвара уыла йалхӏыргапӏ. Апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын Къарча-Черкес Республика туризмла министерство айкьангьашыгӏв Кӏбаз Асият. Апшыгӏвчва арат адакъикъаква йащтагӏайуата йшвзыдгӏагалыз анатра швгватра азынахӏырхитӏ. Швабыжта йсабапу, йъазагӏву ачархына щардагӏвы бзи йырбитӏ. Ауаса мачӏыгӏвпӏ йыздыруа ауи агӏарира, ахьпшра йгӏапсару йшуысу. Хъвыт Игорь бжьсквша цӏуата дыздынхалу ачархына рхарджьра амадзаква зымгӏва бзита йылайхӏварныс дахадзахьатӏ. Ауи йырхъаква рпны йапшым ачархына квпшыраква йырхарджьитӏ. Чархына швабыж ауыс йгьибзипӏ, йгьи уыс гьимайрам. Аджьакӏ йшаргвану хӏвара зшилауцӏазтын йгӏайуаштӏ, йачӏвыйа уапшта йацрахӏву. Йара рыцӏа-рыцӏа уанадынхалуа акъвышраква, абаргвыраква рыцӏа-рыцӏа ащтнахитӏ, йгӏаунахӏвитӏ. Ауаса йшмайрадзам. Амарагьи аквхара атахъыпӏ, пшахьдаугьи дына йабара атахъыпӏ, дзгьи йагымхауата йъазлара атахъыпӏ. Сынчӏва апхын ахъа ахьшвашвахаз ашвхӏаусыгӏвала ачархына ацӏагахра мачӏкӏ йгьасахатӏ, ауаса йаъазтынгьи атшыгӏвра башвпӏ, ашвырква хъгӏапӏ, йдудупӏ, рнадзарала угвы рызгӏвушта йгьаъам. Ауагӏагьи йанрутуа, щта ухъахъала гӏваца гьакӏвым, блин, ауриуа аджьамгӏат йырхвгӏитӏ, йрутитӏ. Ауи акачествогьи йгьаргвапхара атахъыпӏ. Ачвагьи пшдзазлара атахъыпӏ, йгьи багъьазлара атахъыпӏ, йгьи хъгӏазлара атахъыпӏ. Тӏакӏв йщтӏазларагьи йгьатахъыпӏ. Зынла йахьшӏайа зыркын хъвлапны йбгӏахитӏ, йгьи ауаса йгьауам. Ауи ахъала майрата йгьмайрам ауыс, йынхуш йыхъала уыс гьгвымхам, йчпа йауитӏ уже. Йгьи заморозка йырчпитӏ, йгьи аджьакӏ йдырпшитӏ. Абгъьгьи йыздыруа ауыс, абгъьгьи уырпшарыквын ауыгьи йнарахвитӏ. Адуней уыс бзи аъапӏ. Ачархына йбажвхара, йхъгӏахара ахӏатырла асквш аурала уадынхалра атахъыпӏ. Ауи асхъан угӏапсара уазрайгвыргъьахуаш атшыгӏвра узыгӏацӏагуштӏ. Бзидздзапӏ, машаллахӏ, бзита гӏацӏакӏитӏ, щардата йырхвгӏитӏ, хӏкыт йырхвгӏитӏ, утыцӏта кытква йырхвгӏитӏ, гӏаламатта. Ауагӏагьи сабап рзыхӏхитӏ, хӏхъагьи сабап азыхӏхитӏ. Гӏахъухуа асхъан йуырпцӏра гьатахъым, апшдзычкӏвынта гӏахъухра атахъыпӏ, щта цкьачкӏвынта, абанаса пшдзычкӏвынта. Сащцан сагӏапсарашагьи гьызбум, бзидздза йызбауа сынхитӏ. Игорьгьи дхарзыначкӏвынпӏта унапӏы йайыркӏуа хӏынхитӏ. Шәымш бзита зымгӏвагьи, йахьчӏва Гвымкыт швгӏахӏрайгвитӏ, йахьчӏва хӏалачважварныс хӏтахъыпӏ ачархына шгӏахӏриуа, йгӏайуа, йхӏшадынхалуа, агъны йшазхӏрыхӏазыруа йшвхӏырбарныс хӏтахъыпӏ. Абар йхӏрыхӏазыртӏ хӏчархынагьи, йдудупӏ, йауытӏ, йгӏадрийитӏ щардата, дасугьи дадынхалитӏ йунагӏвараква рпынгьи, но ауи акӏвымкӏвагьи рхъата йгӏадрийуата йадынхалуата йхӏымапӏ ари. Хӏшадынхалуаш гӏашвсырбуштӏ йахьчӏва. Ари йапхъахауата йжвжвара атахъыпӏ. Ужвы ари йхӏрыхӏазырыз ачархына фачыгӏв аквхӏпсара атахъыпӏ. Са йшсчпауа ауи акӏвпӏ: чархыната йгӏасахву аъара фачыгӏвта гьгӏасахвум. Ауаса рыцӏа йхчахитӏ, закӏгьи гьазниуам агънкӏ йгӏадзагылуагьи. Афачыгӏв, ара чархына йту аъара фачыгӏв аквхӏпситӏта, закӏ-гӏвба сахӏат йхӏыргылитӏ, адзыра шгӏаунащтуаш апш. Хӏчархына адзы гӏадзаунащтуа йгӏадзагылу тӏакӏв ачархынагьи хӏгӏаквчважватӏ. Сабапрата йалу, йззыдыршуа аунагӏва ауаъа ара щардагӏвы йыздрыхӏазыруа ахъала. Уадынхалырнысгьи гьмайрам ари, зымгӏвагьи агъны йаздрыхӏазыритӏ. Швабыж сабапра алапӏ ари. Агъны заджвы-закӏ анихьуа асхъан йапхъахауата угӏазымцӏасуа ари акӏвпӏ. Щардагьи йгӏауыршы гьауам ари. Йангӏахъауыршылра асхъан закӏ-гӏвба мачӏкӏ йгӏауыршытӏ, йуыржвхитӏ. Йгӏауыршыпхьадзагьи абзираква йалу йыдзитӏ, ауи ахъала мачӏкӏ ахӏа йгӏаумыршыскӏва йуыржвхитӏ. Чайкӏ йадукӏылырныс, агӏвычӏвгӏвыс уасхьтан йылалра асхъан ахьта гӏайылнацитӏ. Угвжважвауата дангӏашылта хъгӏара-мгӏаракӏ анйутуаш асхъан йгӏахвынургылитӏта весгьи бзи рбитӏ. Хӏтгӏачва зымгӏва рацкӏыс бзи рбауа ари акӏвпӏта, зымгӏва рацкӏыс щардата ари гӏахӏыршитӏ, йхӏрыхӏазыритӏ. Йгӏацӏырщтитӏта афачыгӏви йари арат йаларпситӏ, ахолодильник йтадыргылитӏ хьшвашвата, ауасагьи йынкъвызгауа даъапӏ. Ну, щардата холодильник йгьузытаргылуам, хӏа хӏтгӏачва дупӏ, щардата йхӏыршитӏ ауи ахъала. Йгӏахъасыршалитӏ, ауаса рыцӏа щардата йнайитӏ. Абар хӏчархынагьи адзы гӏаунащттӏ, афачыгӏв анаквхӏпса амщтахь йахвынхӏыргылитӏта йгӏахӏыршуа хӏалагитӏ. Мачӏкӏ йгӏагӏватӏитӏ, щардата йгьугӏватӏуам, йалаттӏуштӏ ауи акӏвымкӏва. Афачыгӏв просто йшратуаш апшта. Йгӏаугӏватӏитӏта гӏашра йахвынургылитӏ. Йгӏашуа тшаназначпара асхъан, абар йгӏашитӏ анухӏвара, закӏ-гӏвба дакъикъа уазпшитӏта йурычвхитӏ. Щарда йгьгӏауыршуам, абзираква шымдзуаш апшта. Ацӏыхъваны ачвагьи тшапсахитӏ, щарда йгӏауыршырквын. Ачвагьи пшдзата йшгӏанхуш апшта, ацӏыхъваны абанкаква йыртауцӏитӏта йхъвыгӏвахитӏ, йблыблуа йтаутшитӏта. Йанблыуа асхъан абанкагьи йгьгӏахънарцыхушым ацӏыхъваны. Абар хӏчархынагьи гӏахъашалтӏ, хӏазырхатӏ. Хӏбанкаква ауи апхъала йхӏрыхӏазырын цкьата йгылапӏ, ауи йтахӏтшахитӏта. Абанка аныртшуата йангӏанхара асхъангьи йкӏайхӏын ауи йгӏатасшвитӏта, атахӏчва згвы ззгӏайуа щымта дангӏашӏыхара чай йадикӏылхтӏ. Щымта дихьыхта йыжвпӏахахуаштӏ ари. Йахьчӏва мадзата сиздыруазара чархына шучпуз аджвгьи йгьйагъьасымщатӏ, аджвгьи сшаквгылу йшвсырбатӏ. Аджвырагӏв йрыхъвата йаъазтын сйагвыргъьитӏ, сазыразпӏ. Йалахӏ, зымгӏвадзугьи мцӏри згӏвадари хӏымата, щарда хӏмацӏауа, хӏтгӏачваква хӏрыцта чархына хӏыршуа, йалахӏ, щарда хӏырбзаза. Ауыла хӏыжьымта анатрала хӏыргитӏ, йгӏахӏпшуаз зымгӏвадзугьи бзила швасхӏвитӏ.